Sè kakè, arèya na'-kana' sè bâdâ è langghâr dinna' rèya, adâ' morèn kakè laèn. Nah, arèya Pangèran sato'om, bâdâ sè adhâk-dhâk pentol mungkin, bâdâ sè ajhuwâl sempol, bâdâ sè nèmbel ban, bâdâ sè adhâghâng rojhâk, bâdâ sè nuku nè'-kènè'an, bâdâ paracangan. Iyâ, bâdâ jhâman adhâghâng rèya, adhâghâng rèya, bâdâ sè kaya, bâdâ sè ju'-toju' korsè, sater-poter, wa. Adâ, iyâ. Dhâddhi, bân Pangèran sè ngator, bânnè ma' kaèn sè ngator. Rejekkèna kakè bânnè ma' kakè sè ngator, rejekkèna kakè. Pangèran sè ngator. Orèng sè patarengngan bi' ta' padâ, dâri wa' towan sampè' ka dâ' ngodâ, ta' padâ. Bâdâ sè mora, bâdâ sè ta' tèmora, bâdâ sè ta' mora. Bâdâ sè ghântheng, bâdâ ta' patè ghântheng, bâdâ bâ'-jubâ'. Bâdâ sè tèngghi, bâdâ sè pandâ'. Yâ. Arèya Pangèran sè ngator kabbhi. Iyâ. Dhâddhi rèya, engko' so kakè rèya, pèkkèr dhu jhâ' pèkkèr, anu rèya. Coma engko' so kakè ta' ètotop bi' Allah Ta'ala kaangghuy nyo'on. Ollè. Nyo'on mora, ya Allah. Nyo'on kaya, ya Allah. Nyo'on ghântheng, ya Allah. Ta' ètotop bi' Pangèran. Sabâb takdir Allah Ta'ala lambâ' ta' èkataowèn bi' engko' so kakè. Tinggal adu'a. Pola du'a jiyâ dhâddhi lanjhânganna pastè. Nyo'on anu, ya Allah, nyo'on jhudhu sè mapan, ya Allah, parlo rèya. Sabâb mon ta' mapan, iyâ. Abinè teppa' ka rèng binè', makè raddhin mon solèt. Adâ' kampèngnga pèssè. Iyâ, makè raddhin mon solèt. Arèya dâri pihak lakè'. Rèng binè' kodhu nyo'on jhudhu sè bhâghus kèya. Makè nyamana ghulâ rèng lakè' bhâi ghântheng mon jendhellân kalong, èkamaèn. Apa rèng lakè' mon kodhu ngamaèn kakè, mon kodhu kala maèn kakè, makè kalongnga binè' nè. Sandal, teppa' ta' bhâjrâ. Dhâddhi, kakè pondhuk rèya jhâ' neng-enneng nyo'on ka Allah Ta'ala, pong-pong. Bâdâ kasempadhân bâdâ pondhuk. Iyâ, la iyâ. Laèn, la. Bâdâ ghântheng, bâdâ ta' patè ghântheng, bâdâ jhubâ'. Bâdâ lempo, bâdâ ta' lempo, bâdâ koros. Arèya Pangèran sè ator. Mèlana è dâ' jârèya nyamana ghâllu segghut. Èkaangka'èn paburughân-paburughân malè ambil sikap sè nyaman. Paman kayaan sè mu'ud, sè tengnga, sè tes-attesan ta' kaya. Arèya sikap kodhu tao. Arèya sadhâjâna bâdâ èlmo aghâma. Ayo, sakola kabbhi, sakola SD. SD kabbhi. Ajhâr A B C, ajhâr nol, satu, dua, tiga, kabbhi. Sèttong bi' Pangèran èpèlè. Tek, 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 lancar. Tek, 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 tek. Dhâddhi presiden. Allah, ah. Arèya ghel-toghellâ ompamana ta' engko'. Alhamdulillah. Bâdâ pastè dâri Pangèran nyaman nampa' ghel-toghellâ malèn lip-alifan. Bu, sokkor rajâ. Kan mèlana engko' makè dâ' remma, engko' ta' toman prèi engko' mon toron maghrib. Makè enjâ' ka jenderal, pagghun moro. Arta ngamal. Arèya nè'mat dâri Allah Ta'ala. Nomor lip-alifan. Bânnè kodhu morok kètab biru mèra bungo, Cong. Morok lip-alifan nèya arghâ sè palèng rajâ. Jhâ' kal-nakal morok.